37,80 Euro. A Hendl auf en Oktoberfest kost genau 40 Euro un ich zeig dir jetzt, was du noch kriegst für 40 Euro, Alter. A komplette Essensplatten mit 150 Gramm Kas, zwo Knacker, zwo schöne Leberkassemmeln, sowie drei Packel Snus, beste. Und es wird noch besser. A ganz Fassel Bier kriegst dazu, sowie des Bier, des Bier, dann noch des Bier, des Bier und des Bier. Weißt was? Ganz ehrlich, Junge, du kriegst en ganzen Kasten dafür. Und weil des aa net gelangt, pass Obacht. Den zwoten Kasten obendrauf. Des kriegst du alles für 40 Euro. Und wennst nett bist und fragst, kannst sogar mich haben für Zwickel, Alter, und ich sauf mit dir a halbe mit. 40 Euro für des bissel, kauf ma lieber a Hendl auf en Oktoberfest, a halbert. Seh ich genauso. Habts alles richtig gemacht.